bonjou. Byen, bonjou, Ti Malon. Gilbert vin rann vou on vizit. Ben, sé sa an ka konstaté. Sé sa ou ka konstaté. Ou soupri la, dè vwè mwen la? A, mwen trè soupri menm, trè soupri menm. An pa sav ka sa vlé di, mé an soupri. Gilbert, ou ka raplé'w dènyé fwa nou té vwè nou? A, sa ka daté. A, sa ka daté, wi, nou té vwè nou a Vyéfò. A Vyéfò. A Vyéfò, nou té rankontré, wè. Wè, sa ka pwouvé kè sa ka ban nou dé laj an plis. Sa ka ban nou on bon ti laj an plis. Wè, wè. Si yo mandé ki moun ki Gilbert, ka ou ka réponn mwen? A, an té réponn vou, Gilbert sé on piti ti boug ki ka fè pami lé gran? Pami sa i pé fè, i démèyé a'y. A wè, 10 dwèt a'w sé ta wa la? An ké pé di kè i ka manké mwen on 11èm dwèt, é byento ka manké. Wè. Gilbert, sé ki fanmi moun? An sé on fanmi Jérémie, Jérémie de Grandans Twa-Rivyè. O, lonbrik a'w koupé. A Twa-Rivyè osi, wi. A wè. Wè, a Twa-Rivyè osi menm. É si an pa twonpé mwen, yo mété aba on pyé koko. Aba on pyé koko, pyé koko-la ja grandi. A, ja grandi, i pa la ankò. É sé ki ba'w fòs? I ban fòs, mé pli bèl fòs-la, sé sa nou vwè douvan nou. La nou lévé, sé té aprann on nivo lékòl. É an té ni on tonton, i di mwen, ou pa oblijé sav palé fransé. Ay gran lékòl a fransé, mé toujou bon an mat. É an pran sa kon bon chimen, kwa. Donk, an fòsé mwen dè tou sa an pasé adan lékòl-la an fè la, sé pami lé méyè an mat. É sa mennen mwen ay aprann élèktrisité, an ké kriyé élèktromékanik. É pou té fè sa, fò ou té trè bon an mat. Si ou té a dèmi, a pa sa ou té ké pé fè. Mé a ki laj ou antré lékòl? A lépòk, sé té... Lékòl ou ka palé, tèknik ou... Non, non, lékòl, la ou démaré lékòl. A, démaré lékòl a 7 an. A 7 an, sé té laj-lasa, mwen té lékòl. Sé té laj-lasa, wè. A laj-lasa. Mé pa matènèl, sa pa té konn an mòd. An pa té konnèt sa. Ou pa té konnèt sa. An pa té konnèt sa. Mé èskè ou té bon lékòl, sé sa? Mé tou sa an pé di, sé kè nou té ni on gid douvan nou. Nou té ni on gid. Nou té ni on gid. On gid? On gid, on gid, paskè... Gid-la, sé té ki? Gid-la, sé kè nou té ni on pwofésè, yo té ka kriyé Delacroix. É i pa té ka palé anlo, mé ou té ka obsèvé sériozité a'y. É sa sèvi nou anlo. Anfen, pèsonèlman, sa sèvi mwen anlo menm. A la suit dè sa, an ké pé di kanmenm kè nou lévé adan on fanmi a 12 timoun. É dè 12 timoun an nou, sé papa-la té agrikiltè é an menm tan, i boulanjé. Donk, nou té ni on boulanjé. É manman mwen, ki sé té pyonyè-la, sé té machann pwason. Mé an tan-lasa, i té ja ni chofè a'y. Chofè a'y ki ta'y. É sa té ka prann pou lévé gran bonnè maten. Avan ou ay lékòl, fò ay touché Vyéfò. Ka kouri, rètounen ba bèt manjé, é apré préparé pou ay lékòl. Sé tou sa ka fè pati a lé gran gid kè moun kon mwen trapé, moun an komin an mwen trapé, an sèksyon an mwen sitou, é an kontan toubòlman. An si é sèten kè ou lévé adan kaz a dé pyès. Tou sa an pé di'w, sé kè an déwò dè té ni dé pyès la, mé nou té a 12 ki konprann sa sa vlé di. Wè, donk dòmi an sak, dòmi atè. Nou dòmi atè, nou dòmi an sak, mé sa ki té bèl la, sé kè nou té éré. Pé di yes. Wè, nou té éré. Bèl pawòl. Wè. An ka di sa paskè an viv li. A ben, vou viv li osi. Wè, wè. La, lè pè-la sòti an bwa, i kuit manjé si i sòti bonnè, pou lanmè-la, la sòti travay. É tout moun ka manjé ansanm. Sa té bèl. Sa té bèl. Non, sa té bèl menm. Sé sa yo ka kriyé la Sent Fanmi. A Sent Fanmi-la, sa ka jéné mwen pa rapò a jòdla. A wè. Wè. Paskè la ou a 12 timoun, é ou ka lévé konsa, ou santi'w byen pou a'w, byen pou a'w. Wè. É an ka ba'w on anèkdòt, pandan lékòl, an ka tjwé friyapen é koko, an ka voyé Lésent pou on madanm ki ka fè touman damou-la la. Wè. É i ka ban lajan an mwen, ti lajan an mwen ka voyé. Mé sé mwen ou vwè té ka fè sa. A, pétèt sé ou, Ti Malon. Mé sé mwen ki té ka fè sa, wi. A ben, nou té... Marie-Galante, sé sa an té ka fè, an té ka tjwé koko, an té ka vini, an té ka voyé pou on madanm yo ka kriyé Man Bonita, ki té fè bonbon, é osi pou on madanm yo ka kriyé 404 pou fè tablèt. A ben, nou tout fè pasé an menm lékòl-la, ben. Vwala, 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 vwala. An menm lékòl-la. É an ka di'w franchman, apré mwen ay lékòl séminè, avan lajan a koko, friyapen, é an menm tan, nou ka tjwé gouyav an nou. Sa pèmèt nou achté ti mobilèt a ou pou ay lékòl. Wè. É sa fè nou fè on nonm. Ti 102. Wè, wè. An té ni on 102. An té ni on 102, wè. A ben, ou adan biten-la menm. A ben wi, ou adan biten-la. Mwen sé sa, viv li, kwa. A ben, sé pou sa ka wè mwen, éfektivman, ka rètwouvé mwen. A ben, ou ka fè sonjé lé zanné. A ben, sa té bèl. Épòk-la, sa sé té on bòn épòk. Sé té on bèl lékòl. An ké ajouté on lòt biten, sé kè tout moun ki té tibwen pli laj ki mwen an sèksyon nou Grandans, pli gran ki mwen, pli jenn osi, i ni on biten nou tout pasé adan'y, sé ay fè wòch tayé. A wè. Nou tout fè sa an sèksyon-la. A wè. Ki gran, ki piti, kisa ki enjényè, kisa i pa enjényè, anfen, pou mwen, nou tout té enjényè déja. A wè. Adan lèspri-la nou té la, enjényè-la pa lékòl, en. Wè, wè, wè. A pa té lékòl, en. Wè, wè. Sé té biten pratik. Wè, a pa palé an bouch, mé an pratik, pyé ou ka fè'y, ou kay fann li. Donk, tout moun té enmé fè on travay. An ka di, jòdla, sa pa menm biten. Non, pa ditou. É nou ké ay pi lwen la, nou ké ay pi lwen. Donk, an ka palé kanmenm, apré dè tou sa, mwen ay lékòl Blanchette. An té ni dé pwofésè, kon an ka nonmé sèten non, paskè fò nonmé yo osi. Kon Biams, Biams nou ka kriyé Biabiany, Christian frè a'y, sé dé souvni, dé modèl pwofésè kon sa, ou pa ka twouvé sa, ou pa ka twouvé sa ankò. Boug-la fè i té twouvé on mwayen kèlkonk pou i rivé a fè'w konprann on sitiyasyon. É sa ki pli bèl la, i ka di'w, mwen montré'w sa, mé la ou rivé koté'w, si ou jwenn on machin a lavé, on fè a rèpasé on koté, démonté'y pou éséyé konprann kijan i ka fonksyoné. Sé té lègzanp a Blanchette a lépòk. Donk, i té ni Kilen, sa sé on lòt zafè. Mé ou té ni sèten pwofésè la nonmé la, la ou vin adilt, sé boug-la vin zanmi a'w. Paskè yo ka vwè'w, ou suiv chimen-la. É pa mwen suiv li, an ké di anlo adan nou suiv chimen-la. É sé té on bèl chimen. On bèl chimen, é chimen-lasa, an ka di kanmenm, pétèt té toujou ni on gid douvan nou. An pa sav si sé on gid politik. Paskè ou pé pa konprann, adan on péryòd, tout moun té anvi ay fè on travay. Ou anvi aprann on métyé, mé ou anvi a fè on biten osi. É sa té bèl. É an pé pa di an ka règrété, paskè ou pé pa règrété kalité biten, sé bèl biten, ou pé pa règrété sa. Sa an ka di, sé kè i ni on kantité dè moun kon mwen, kon dòt moun, ki ni on sèten laj, yo ka maké anprent a yo adan sa yo ka fè toujou. Mé ou pèd kalité-la. Lajénès, an pa sav poukwa, é an ka éséyé konprann, yo pèd kalité a travay, lanmou pou travay. Mé èskè nou pa ni on pa dè rèsponsabilité? Èskè nou fè transmisyon-la kè yo té ba nou la? An kay pi lwen ki sa, an ké di nou tout fè'y. An tan an mwen, an twouvé moun douvan mwen, an fè, an ka ba'w on ègzanp. Dè sòti Blanchette, an fè 3 zanné an élèktwomékanik. Mé pandan an fè prèmyé lanné-la, nou ja ka fè on chantyé. Nou ja ka fè chantyé. An fè Krédi Agrikòl Twa-Rivyè, bon kouzen an mwen, an potko majè. An pé palé san fè enstalasyon an kaz a fanmi an mwen, mé an ka palé dè déja Krédi Agrikòl Twa-Rivyè ki té koté légliz-la, an potko majè. Apré, donk, an ka di'w, ni on biten té douvan nou, lanvi dè travay, an ka pansé nou tout fè pasé la. Mé apré, ni on biten politik, an ka kwè kè jwé jé adan sa. Paskè tout biten sé politik kèlkèpa. La ou vwè lajénès, yo ba'y anvi lajan, mé pa anvi travay. Wè. La ou vwè sèten fanmi, yo mété fanm sèl. Wè. La, sèten politik ba'w anvi dè ni lajan é pa ba'w lanmou pou travay. An ka kwè sa détwi nou. É kèlkèpa, on pati a pèp-la pa vwè kè i ka mennen fanmi a'y adan on koté négatif, i pa vwè sa. A pa fòt a'y i pa vwè sa, mé i patisipé. I patisipé san fè èspré. Mé kèlkèpa, a tout nivo, an si mwen mété mwen adan osi, nou tout patisipé. Wè. An ka ba'w dé ègzanp senp. Timoun an mwen, a laj dè 3, 4 an, fò'w fè on biten. Yo pa té ka konprann sa, sèten moun ki kon mwen pa té ka konprann kè timoun an mwen, an ka aprann yo dè mannyé on biten men a yo. É mwen menm, lè an koumansé koumansé santi lodè-a travay, an ka éséyé fè tout biten dè men an mwen. Yo té ka di, misié sé on boug foubi. Mé yo pa té ka vwè ke la ou mannyé enpé biten, pwofésyonèlman, adan sa ou aprann la, ou kay pli lwen ki rèstan. É sé sa ki rivé gran bonè, la moun té ka fè plako, an touché plako. Apré sa, lidé mwen di mwen antré an klimatizasyon. Lè jou a landèmen, an antré an klimatizasyon, é a wo nivo. Apré sa, lidé mwen di mwen antré an cho, lé grann kantin. An fè pratikman tout lé grann kantin sou Labastè. Mé mwen arété gran bonè paskè yo pa péyé. Sa sé on lòt pwoblèm ankò. Vwala. Yo pa péyé. Donk, ou kay vin an difikilté. Tout à fait. An ké ba'w on ti biten senp. Jan sa té douvan nou, té ka ban nou an gid. An ka achté on mòso tè, 17 èkta tè, an ni 27 an. An ka fè on krédi pou sa. Ò, labank pa ba moun krédi. Mé sé on konba o nivo dè labank pou rivé a fè sé biten-lasa. An achté on magazen bayif, on ti lokal. Sé on konba pou yo ba'w lajan-la. Donk, ou ni sé fren-lasa, é la ou konnèt sa, fò'w chanjé èstratéji. Fò'w sav ki koté ou kay travay, ki koté fò pa'w fè sèten travay, é zyé a tout moun ouvè si ou. Lè an di moun, an kay di on pawòl la, ti malon, sa tibwen rèd, mé fò moun sa yo tann sa. An travay avè lé Éwopéyen, a Jarry. Mé la yo vwè, ou ka di yo A plis B an fidji a yo, kè si ou ka di mwen fè'y konsa, fò'w fè'y avan mwen. Sé tou konsa an té yé. Ou pa konnèt plis ki mwen. Nou pé pa fè menm lékòl-la, ou konnèt plis ki mwen. Sé pa vré sa. An pli pratik ki'w, ou pé pa konnèt myé ki mwen. Pa monté si on échèl pou vérifyé travay an mwen, an ka fè'w désann si échèl-la. Ay fè travay-la. Fè'y é vérifyé. Donk, sé mésyé té adan on balan, toujou vlé èt sipéryè a chèf a'w. É avè mwen, sa pa té ka pasé. Wè. Boug an mwen, ou ké désann si échèl-la, a bon, ou ka fè travay-la vou menm. An ka fè tan mwen de A à Z, vou fè ta'w de A à Z. Donk, sa té ka kréyé on pwoblèm, mé sa pa té ka jéné mwen. An ni yonndé kanmarad, nou koumansé, pa ègzanp, yonn ki la, pa ègzanp, on kanmarad. La nou koumansé travay ankò, nou té enpé artizan. Nou ka travay salaryé, mé an désidé d'œuvrer avè yo pou chak moun vin artizan. Dépi ou fè 2 jou travay avè mwen, kò'w ja koumansé bon, ay travay pa'w. An pa sav ki lidé té ban an biten-lasa a lépòk. On kantité kanmarad, nou byen jòdla, nou byen, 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 ni yonn avè mwen la dan le moman. Dépi kò'w koumansé vin bon, boug an mwen, pa rèsté avè mwen, ay pran kat a'w. Konsa ou pé kritiké mwen, an pa té ka di yo sa. Paskè ou ka manjé pwèl a fri lanmen a'w kon la la. Donk, ou ka vwè laréyalité an fas. É jòdla nou tout byen. An soté on pasaj, man ka vin si'y. Sa osi an ka di pou Gwadloupéyen, la ou enmen on biten, sé fè'y avè kalité, fè'y avè lanmou. Nou ka fè chantyé, la nou sòti lé Blanchèt, avan lawmé, nou ja ka fè chantyé pou nou menm. Nou ka pati lawmé, nou ka rètouné, nou ka fè chantyé. On lidé ka di mwen, pati ay fè endistriyèl. Donk, an enskri mwen adan on fòmasyon, mwen ay fè on fòmasyon 9 mwa élèktrisité endistriyèl. Rivé anba la, sé moun-lan anba la ka di'w konsa, fòmasyon-la two fò ba'w. Ay rantré Michelin, ay rantré France Télécom, pasé konkou. Mé yo pa di'w ke ou ni on papyé, menm biten ki yo, ke ou ka touché 80 % di SMIC yo ba'w isi. La ou rivé anba la, alafen pou té dékouvè ke yo ka ba'w 30 % di SMIC. Ou ni on papyé fransé an men a'w, ke ou ka touché 80 % di SMIC, é ou ké touché 80 % di SMIC. La ou rivé anba la, poukwa pwofésè-la ja ka démoralizé'w ? Paskè i ja sav ou kay touché 30 % di SMIC. Mé nou ja ka travay an Gwadloup, é nou vin fè on fòmasyon pou, mwen vin fè'y pou an té rantré an Gwadloup, an pa té fè'y pou an rèsté an Frans. Donk, an vin avè ékonomi an mwen, é la pwofésè-la di an sa, pou mwen, i potko di mwen ayen. An ka di on mo kanmenm, paskè onlo moun pa okouran, i ni on boug Prèmié fwa an ka di sa, dézièm fwa an ka di sa, kanmenm, avè tout dévians-la i apré, mé fò an di sa. Pandan nou a Manso-les-Mines, nou ay fè on lantou koté Pari, koté fanmi an nou, avè, lè an di nou, sé té mwen, kouzen mwen. Nou ka jwenn on boug adan tren-la, é i avansé si nou. É i ka mandé nou ola nou kay. Nou ka di la nou kay, i ka di nou, ka nou yé, ès nou sé Gwadloupéyen, Matinitjé? Donk, nou toulédé sé Gwadloupéyen, nou ka di sé Gwadloupéyen. I ka mennen nou pran po an prèmiè klas. É la nou rivé pran po-la, i ka di nou, i sé misié Henri Yòyòt. Sé i ka réprézanté on minis la, a la la, mi non-la pa rivé, wi. Paul Dijoud, an Gwadloup. Donk, i kay koté Paul Dijoud, si nou ni on pwoblèm, di, alò nou rèsté étoné. Nou ka di misié, nou ka di, éfèktivman, mi nou adan on fòmasion, nou pati avè papié a Lagwadloup, nou ka touché 80 % di SMIC, é mi ni on fòmasion la, ni 3 mwa, nou ka touché 30 %. Misié mal manké pran'y. I di, zò ka touché 30 %, kijan ou ka fè viv? An ka di, bon, an té préparé mwen. Donk, an vin avè on kantité lajan. É an ka séparé a dé avè mwen, kouzen mwen, donk nou ka fè manjé an nou, nou menm, ainsi de suite. I di nou, bay sant-la nou yé la. É prèmié biten ka débat, sé pwoblèm-lasa. Éfèktivman, on mwa apré, dirèktris ka kriyé nou, ka pòté nou anlè. Kontab ka kriyé nou, ka pòté nou anlè. Paul Dijoud bay 400 fran pou nou. Donk, an éséyé chaché yòyòt-la, kòm an pa rèsté an Frans. É fò an di sa kanmenm, paskè an pa moun ki ka mété mwen douvan, mé fò an di lavérité. Nou a 21 an fòmasion-la. Té ni dé Tinizien, Ben Mohamed é Atia, sé boug ki té ni BTS a yo. An di kouzen an mwen ka ban lè dèvwa fè nou sòti pami lé prèmié. Éfèktivman, Ti Malon, la sé mésié vwè kè nou pa palé gwo fransé a yo la, dapré yo, mé an matématik, nou té bon. É nou sòti blanchèt. Sé boug-la rèsté étoné. La yo vwè kè mwen menm sòti douvan, Atia, Ben Mohamed, wè, sòti dézièm, on Fransé blan sòti twazièm, é katriyèm-la, sé kouzen mwen. Nou sòti a blanchèt, sé moun-la ni bak, nou pa konnet lòdè a bak, yo ni BTS, nou pa konnet lòdè a BTS. Fini sa fini osi, kouzen mwen rèsté anba la, bon, sé kon abitid a yé, an rètounen o péyi. É dè la, an mété mwen si kont an mwen. Mé yo mété mwen on tès avan té mété si kont an mwen, yo ban mwen on tès, sé lopital jénéral. Donk, an vin twouvé mwen a lopital jénéral, an ké nonmen non a misié, fò an di nonmen non a'y, sé avè Leuré, ki té rèskonsab la détèksion ensandi. É la yo tèsté mwen, la yo vwè sa té pé alé, yo lésé mwen lopital-la, an détèksion ensandi. Donk, sé tout lé détèktè, tout sé travay-la té la, nou té ka rèprézanté la DEF. La an fè on nonb dè tan la, yo ka anboché mwen lopital-la, mé an vé pa èt fonksionè. É sé an moman-lasa, an pran di an ka pran kat an mwen, an kay travay ban mwen. Mé sa rèd osi. Lanmè-la pa la, lèpè-la pa la ankò. Lanmè-la mété ka pléré. Tout moun ka chaché on pòs d'èt fonksionè. Mi ti boug-la ni on chans pou èt fonksionè. Hen? Ti boug-la ni on chans pou èt fonksionè, é ti boug-la ka di i kay travay ba'y. É sé la ni on ti pwoblèm kanmenm o nivo fanmi, é an ka konprann yo. Paskè lanmè-la ni pè-la ni 12 timoun. Yo sav sa yo pasé, mé mwen pa té ka vwè mizè. Mwen pa té ka konprann sé mizè. Mé ou ni on présion si ou kè ou pa konnèt, sé la ou adan'y kè ou ka rann vou kont la réyalité. Donk, éfèktivman, lanmè-la pa té kontan, mé anfen, an fè chwa an mwen, an kité lopital-la, é an mété an ka travay ban mwen. Donk, mwen enstalé on moman doné a Bayif, an té ni on magazen la, ka fè le fwa, le cho. Apré, an fè élèktrisité, anfen, tout Bastè, tout Lagwadloup té konnèt mwen tibwen, paskè an té ka travay ba l'ONF, France Télécom, La Poste, les banques, Béton Kotolé, sé on souvni osi. An ka di pou moun sav. Béton Kotolé la, Goubè té ni on pann énòm. Donk, lé gwo antrepriz métwopoliten ki a Jarry, Yo voyé teknisyen ay réparé. Yo rivé adan on dilèm kè béton pa maché, sèvo lanmò fè yo komandé'y. Donk yo di sé boug-la pasé'y manyèl. Yo ni on simenn anlè sa. Yo pa ka rivé a bout pa pasé'y manyèl pou yo vann béton. Donk, rèskonsab a bwat-la, misyé Léré, i mandé on moun kè an pa nonmen non a'y volontèman, éséyé dè vwè mwen pou vwè si an ka ba'y on koudmen. Donk la, i vin vwè mwen, an di, bon, sé pa on pwoblèm, mé an ka mandé tanlè. Misyé di, banko. Adan on jouné, tiré béton-la, aparèy-la, an otomatik, i pasé an manyèl. Donk, dirèktè-la a béton-la, on boug Bastè i té la a lépòk, ki té rèskonsab-la, i ay chaché dé boutèy chanpagn, i ban mwen. Mé pou mwen, sé té on biten nòmal kè nou aprann sa, nou pé fè sa, kwa. É sé sa an ka di, atansyon, lé Gwadloupéyen ka pansé, an ka koupé pawòl-la, mé an ka vin si sa, ka konprann kè lè on moun adan on lòt po, i méyè ki yo, tout moun-la méyè an fason a yo. Moun-la pa pon pli méyè ki yo, paskè la ou an Frans, on moun aprann tèl biten, ka fè on sèl biten, sé on gran péyi. Mé la ou an Gwadloup, si ou pa sa fè plizyè biten pou rézilta menm biten-la, ou pé ké adan sa. Donk, fòs an nou sé la i yé. An ka pran ka, an gwo batiman, ou ké fè rézo élèktrisité-la. Mé si ni on pòt élèktrik, pétèt ou pa sa fè'y adan on gwo batiman métwopòl. Mé isi, ou pé pa fè élèktrisité-la, é ou pé pa branché pòt-la. Donk, nou ni fòs-lasa, é an ka kwè kè tout Gwadloupéyen ki ka konprann fòs-la, sa mété'y douvan. Métwopòl-la pé pa méyè ki nou. I pé pa an pon kalté sans méyè ki nou. Paskè i sé on gran péyi, boug-la aprann, i sé on férayè, mé i pa sa monté Pòtoprens. Mé vou sé on férayè, fò ou sa monté Pòtoprens. Donk, annou arété diminyé nou, annou pòté nou anlè. Menm on Gwadloupéyen, an ké di'w, paskè an pasé pa la osi. Fouwonso. Mé tout Gwadloupéyen pé fè on so. An pasé pa la, monté biten, bon, on Gwadloupéyen fè mwen on bèl so, gran fanmi moun. I sav sa, mé i ka tann mwen ka palé. I sav i fè mwen on bèl so. Mé sa grandi mwen. Olè i konprann kè i fè an ditò, i grandi mwen. É an ké di on pawòl ankò, sé kwè adan'w. Lafòs èspirityèl pli fò ki tout sé biten-lasa. Chak moun pé kréyé fòs a'y. Chak moun pé kréyé fòs a li. An ka di on pawòl la, sa rèd a di, mé chak moun pé kréyé fòs a'y. Dépi ou rivé a on konésans, ou pé kréyé fòs a'w. Wè, sa bèl sa. Paskè lè ou adan on fòs kè onlo moun adan'y, yo ké détwi'w. Mé lè ou kréyé pwòp fòs a'w, pon moun pé pa fè'w ayen. Jòdla an ka palé a langaj-lasa, mé ni omwen 30 an an ka palé konsa, mwen la, an pa té konsa. Ou pé pa fè ayen san fòs èspirityèl. Ti Malon, mwen ka goumé jòdla pou péyi-lasa. Ou pé vwè mwen si pon vwa piblik. Ou pé vwè mwen o nivo dè médya ka palé. Mé avè lafòs èspirityèl, péyi-la ké vin lib. É nou ké konpozé avè tout moun ki la. Si sé Chinwa la, nou ké travay avè, pa ni pwoblèm. Éwopéyen la, mé péyi-la fè'y lib. É nou ké fè péyi-la vin lib pa lafòs èspirityèl, mé pa lè travay, kalité a travay. Pa tchoké, mété kalité douvan. Ki ou vlé, ki ou vlé pa, si ou mété kalité douvan, ou pa oblijé fè piblisité, moun ka vin chaché'w. Isi, sé moun-la vin chaché mwen. Mwen ay fè on travay Twarivyè, mwen al Lasè. Yo vin chaché mwen. A pa paskè moun enmé'w, non. Mé ou ka mété kalité, é moun-la bizwen kalité. Aben, ka i ka pasé? Misyé Karal ki rèskonsab a isi rivé a di non, pa té ka tann mwen a sa. Simenn pasé, misyé Jérémie, an pa enmé di sa, mé an ka di'w sa jòdla. Nou fè on kawfou a Sen-Franswa, pa anwo la, Ozabim, dapré mwen, kalité a travay-la n'a rien à voir avè sa. É poutan, prèmyé fwa nou ka travay ba'y. An pé pa ka di an kontan, non, sé on abitid nou ka travay kon, sé konsa nou ka travay, sé kalité. Lajan ka vin apré. Nou pa kouri dèyè lajan, mé nou ka kouri dèyè kalité. Lajan ka vin apré, tou natirèlman. É Ti Malon, ou sé on boug kè Lagwadloup ka gadé'w onlo, ka aprésyé'w, menm si yo pa di sa douvan'w, mé ou sav yo ka aprésyé'w. Ka manké an pé moun kon'w? An vwè on artizan akoté, alò, on chèf d'antrepriz, an pé kriyé artizan jòdla. An konnèt li, mwen, wè, prè dè 35 an, sé boug ja pòté mannèv pou Lagwadloup. Mé a pa moun ki ka fè gran bri. Yo pa la pou fè gran bri. Lésé moun fè gran bri a yo. Sa sé klè. É ou di an biten, piskè avan nou rètounen an studio pou maké ti pòz-la, kè la, fo pa ou kouri dèyè do a lajan. Lajan ka vin dèyè do a'w, ka vin twouvé'w tou natirèlman. Ében, on misyé ki di an sa, é an ka konstaté sa i di la, sé éfèktivman, sé misyé Henri Judex. A wè? I di mwen, Ti Malo, pa kouri dèyè do a lajan, lajan ké vin twouvé'w. Po, a ben, ou ka vwè. San nou pa lésé kalté pawòl-la. San nou pa lésé pawòl-la. Tou sa ki pou fèt, ka fèt. Ka fèt. Wè, wè. É sé pou sa ka... É la ou lésé on koté, sé pou grandi pli wo. Tou sa, dépi ou adan on balan adan vou menm, ou pé pa désann pli ba ki ou yé. Vwala. Sé monté ou ké monté paskè ou pozitif. Tout à fait. La ou èstopé a on moman doné, sé pou gadé douvan a'w, dèyè a'w, akoté a'w. Wè. Mé ou ké toujou monté, monté-la, sa vé pa di lajan, kon ka di, mé ou ké monté adan on balan, é balan-la, moun ké gadé pou yo pran ègzanp, pou yo avansé. É sé sa ki, an ka kwè nou rivé a on stad a sa jòdla, rèmété lakalité douvan, la, paskè étan artizan, ou pa konprann kè an déklaré dépi 81, dè 81 mwen an la toujou. Pa pèd fil a'w. Nou pa pèd fil a'w. Nou ka rèmèt lantèn-la, paskè yo oblijé pasé piblisité. OK. Nou ka rèmèt lantèn. Antandi, Ti Malo. Bonjou. Byen bonjou, misyé. Wè, alò di nou ka ou ka fè koté sit, piskè Gilbert palé nou dè'w, é palé nou mannèv ou ka pòté. Ében, nou sé on sosiété enfòmatik, entégrasyon dè sistèm enfòmatik. Nou ka enstalé dé kès pou la solisyon dè jèsyon. Donk la, nou, mwen avè frè mwen la, nou ka enstalé sé kès-la. É dèyè, talè, nou ka enstalé biwo-la pou nou fè jèsyon magazen-la. Donk la, sé sé kès-la nou ka enstalé la pou fè lé pwodui pasé, pou lé kliyan pasé, pou ankésé yo. É dèyè, nou ka fè jèsyon-la dèyè, pou fè jèsyon dè stòk-la. Wi, mé sé on travay ki ka mandé bokou konsantrasyon osi. Ben, ékout, sé dé jouné, dé jouné dè préparasyon an atèlyé. É apré, sé dé jouné sou sit pou enstalé. É la, ou ni dé kolaboratè kon lélèktrisyen. Sé pou ka travay byen, tou sa ou mandé, i ka ba'w li toutswit. É ou ka vwè i prézan avè nou la, é nou ka avansé ansanm. Donk, sé on travay d'ékip. Dakò. Donk, tout moun adan magazen-la, sé on ékip, donk tout moun ka avansé pou asiré sé magazen-la. Wè, wè, i fo pa ni pon ti érè. Fo pa ni pon ti érè. Sétadi, jou-la ouvèti-la, fò tout biten ka fonksyonné. É ouvèti-la prévi pou byento la? Ben, sé misyé Carole ki ba'w répons-la. Vwala. Nou, zòt ka fè sa ki fo. Vwala. Vwala. Mèsi anpil. Mèsi. De rien. Wi, ében, nou, sa va, sa va, nou la. Ou ka pòté métòd? Wi, nou ka éséyé pou nou vwè si nou ka fini. Palé an mikwo-la. Hen? Palé an mikwo-la, avè mas-la, nou ka éséyé vwè si nou ka fini avè chantyé-lasa. Épi tout biten-la byen pwòp ba boug-la, kwa. A wè, é sé l'un des plus grands métiers k'ou fè, ou non? Wi, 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 nou aprann, non, sa sé piti pa rapò a chantyé nou la fè. A wè. Mé bon, sé stil dè travay kè nou enmé fè, kwa. Sé stil apéprè endistriyèl, i ni enpé tout ladan, kwa. Mé vou, ka ou ka fè, vou, ègzaktèman? Ében, mwen ka fè pratiquement kon Gilbert. Menm idé-la? Wi, nou ka fè apéprè kon Gilbert, nou la, nou ka ègzékité chantyé-la jiska lafen. Sé Gilbert ki aprann vou oubyen Gilbert ki aprann? Non, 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 nou ay lékòl, nou ay lékòl a sa. Zòt an menm lékòl-la? Wi. A, ok. Sé séminè, séminè kolèj. A, ok. Yo di chak métyé ka nouri mèt a zòt, ka mèt a yo, èskè tala ka nouri yo? Vwala, vwala. Hen? Épi nou, wi, chak métyé ka nouri mèt a'y, absoliman. A wè. Bon, défwa, ou ka dansé, sé plizyè branch osi, hen. A wè. Mé bon, tala sé métyé prensipal. Paskè yo di nonm mélé pa fè konvwa. Ègzaktèman. Tala sé métyé prensipal an mwen. É an aprann li lékòl, é an ka toujou kontinyé adan. Ou sipri jòdla? Ou pa té ka tann nou vwè mikwo-la. O, wè, ègzaktèman. Kon Gilbert di mwen sa, alò, an di nou pé palé dé ti mo pa rapò a sa, kwa. Wè, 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 wè. Ok, ben bon kouraj é bon travay. Ben dakò, mèsi byen. Mèsi anpil. Ok. À l'enseigne Carrefour, si la Guadeloupe, la Martinique, la Guyane, pour le groupe Safo, le groupe Despointes. Ah ouais. Alors, tous les carrefours, c'est vous ? Oui, c'est-à-dire que... Ou sé on bòs. Pa on bòs, sé on rèsponsab avè onlo chaj asi do a'y. Dakò. Konbyen Carrefour konsa ki ni an Gwadloup? La, nou ka tonbé isidan ka fè 20èm Carrefour Express la. Ah ouais ? É nou ni isi Marie-Galante, Les Saintes, Désirade, Saint-Martin, Saint-Barthélemy, Curaçao. Ah ouais, ouais, ouais. Ah ouais, sé on pwodui ka maché byen, alò, lé Carrefour. Sé on pwodui ka maché byen, sé on pwodui kè moun-la ka twouvé bonè a yo adan. Bon, é sa vré kè sé on fòm dè magazen ki a la pwoksimité dè tout Gwadloupéyen ki vé ouvè on magazen. nou ka ba yo chans a yo, dè akonpagné yo pou yo fè sa, kwa. Alò, ou ouvè pòt-la ban mwen, sé sa an té anvi sav, èskè nenpòt ki moun pé ouvè an magazen? Ben, nenpòt moun ki konnèt, Menm si i pa ni lisans? Non, zafè lisans, sa sé an dòt biten, sé an ti démach ki ka fèt rapidman o nivo la Chambre de Commerce, la CCI. A wè? Sa sé pa an pwoblèm, sa sé an biten ki kay vit. Apré, pou ouvè an magazen, fò ou ni le sens aussi du commerce. Du commerce. Pou pa ouvè jòdla épi fèmé dèmen, kwa. Wè, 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 wè. Mé ou pé tini dé pwofésyonèl ladan'y osi. Ou ni dé pwofésyonèl ladan'y, mé ou ni dé moun osi ki novis, é vwala, nou sé dè akonpagné yo, montré yo kijan sa ka fonksyoné. É lé pwodui, sé zòt ki ka founi yo? Lé pwodui, sé nou ki ka founi, paskè jòdi jou, le groupe Safo ni plizyè antrepo sou lé kat tanpérati, kè pwodui fré, pwodui négatif, pwodui sèk, nou pé ouvè an magazen san pou sèla kriyé pou dòt moun, kwa. A, dakò. Alò, la nou yé jòdla, sé ki koté? La, nou a Ducharmoy, Saint-Claude. Ducharmoy. Wè. Sé prèmyé kafou ki ka ouvè la? Non, si zòn-la, sé dézyèm-la. Nou ni yonn a Bayif, é nou kay ni dézyèm-la a Saint-Claude. Dakò. Alò, louvèti, sé? L'ouverture est prévue pour le 29. Pour le 29. Le 29 au plus tard. OK. Ké ni an pri d'ouverture ou pa? Toujou ni dé pri entérésan pou akéyi kliyantèl-la. Kliyantèl-la. Il y a toujours des actions, il y a toujours des affaires à faire lè ou antré adan Kafou. A, oh, dakò. Alò, jis an kèsyon. Èskè sé pri-la ki alinyé avèk tout dòt magazen ki ka twouvé isi Lagwadloup? Sétadi kè kèsyon-la trè byen. É an ka èspliké'w poukwa. Jòdi jou, nou ni la posibilité d'alinyé an pri inik si tou lé Kafou Express. Mé lalwa ka di'w kè ojòdi nou pa ni antant dè pri. L'entente de prix est illégale. Sétadi kè kòm sé dé patikilyé, yo ni le choix d'aplike pri-la yo vlé la. Dakò? Nou ni an droit de regard sou lé pri ki pa two chè, ki pa mèt an danjé lansèy-la, mèt an pwoblèm pou di sé an magazen ki pa aksésib, ki two chè, mé chak pwopriyétè ka apliké pri yo vlé. Nous sommes des conseillers. Nou la pou bay dé pri de vant konséyé. OK, dakò. Mé nou pa ka oblijé yo a apliké an pri. Sé pa an obligasyon, kwa. Sé pa an obligasyon. OK, dakò. Sa sé réji pa lalwa, la DGCRF. Ola ou twouvé, ola ou konnèt Gilbert? A ben, Gilbert, sé an boug, sa ka fè 30 an i ka fè métyé-la. Bon, é mwen, chak fwa an ka rivé adan an komin pou ouvè an magazen, an toujou ka chèché an artizan ki sur le lieu pou pouvwa bay fòs-la, paskè sé lè ou ka vin plasé'w adan an komin, sé objèktif-la, sé pèmèt a tout moun ki an komin-la dè viv. Lé zartizan, lé zagrikiltè, tou sa ki ni aktivité komèsyal, sé ba yo fòs-la. Ében, Gilbert, nou rankontré'y pa rapò a dòt konésans, é dépi lò, bon, si zò gadé tout sa ki fèt andidan enstalasyon-la, sé dé travay ki fèt pwòp, an tan é an è, an boug ki asé janti, ki a lékout, ki pa ni lagwòs tèt, é sa ka avansé, kwa. É jòdi jou nou ka ouvè avèk trankilité, avèk tou lé sèvis ki asiré, Gilbert asiré an travay, kon di moun-la, parfait, kwa. Trè byen, trè byen, trè byen. Ben, bon, nou ka ban nou randévou a louvèti, an ka pansé kè tout biten, kè lé jès baryè, tou sa ki... Oh, jès baryè-la, sa ka vin an obligasyon, sé pa ki antré tou sa, sé pa an priyorité. Ojòdi, sé an obligasyon. Ou pé pa ouvè pon pwen de vant ojòdi si pa ni an sistèm dè sékirité sanitè, kwa. Sa sé obligatwa. Si ou ni an magazen, pa ni sa, fò fè atansyon é pa mété pyé adan. OK, alò la nou ka pran, èskè nou té fè prézantasyon? Non, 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 piskè... A ben non, mwen, bon, an ka bay li, bon, sé Georges Caral, responsab de la franchise du groupe Safo, kwa. Trè byen. Mèsi anpil. A ben, an ka swété'w bon kouraj é mèsi pou travay-la ou ka fè la. An pa wè'w ni gwòs tèt. Non, gwòs tèt, an pé pa ni sa. An lévé, granpè an mwen, avan i té mò, i di mwen konsa, ti gason, kèlkèswa sa ou pé ni, mé rèsté dé pyé a'w sou tè. Pé di sa, bèl pawòl. Alé, tjenbé solid. Mèsi. Gilbert, travay-la tèlman bèl, anrichisan. Kanmenm, sa pa kisa mwen koumansé. Mwen wè kontinyé konvèsasyon-la. Sèlman, déja, an biten ki vini an tèt an mwen la. Le cerveau, sé dé kwa? Sa ka di ki biten, le cerveau? Le cerveau. Si ou vlé, lè an té jenn, an té vlé dépasé biten dè tou lé jou. An toujou ka éséyé envanté on biten kè ou po vwè. Donk, an vin si dé biten. Sé on gout san ka sòti adan on wòch. É an mété on dézyèm biten, on men ka tjenbé on sèvo. É an pati, an moman-lasa, mwen ay vwè dòktè a Twa-Rivyè, té ni on klinik si bòdmè-la la, an ka oubliyé non a'y la. On klinik ki fèmé, dòktè a Twa-Rivyè, la ou ka ay bòdmè Twa-Rivyè. An di konsa, A pa Dòvil, Kanpé Chanteville. A pa Dòvil, Dòvil, Kanpé Chanteville, non. On klinik, on sèl klinik, anfen, si bòdmè-la la. Wè. É mwen ay vwè'y, an té jenn ti boug, é an di an vlé fè on anblèm, sé on sèvo. On men ka tjenbé on sèvo. I gadé mwen. I di mwen, ka ou aprann fè? An di, mwen aprann fè tèl biten. Poukwa sé sa ou vlé? An di, an té vlé dé biten, mé alafen sé tala an chwazi. É i di mwen ki biten, donk an di sé té wòch-la, on gout san ka sòti adan'y. É dézyèm biten-la, on men ka tjenbé on sèvo. An moman-lasa, i fotografyé on sèvo ban mwen. É an pòté'y ba on moun Grandans Twa-Rivyè, Mozart Déco. Mozart potoko fè lawmé a'y. An di Mozart, fè sa ban mwen, on men ka tjenbé on sèvo. É la i fè'y ban mwen, tiré adan on ti plan. An di Mozart, an ka ba'w fè on pano ban mwen, donk an té ni on magazen Bayif. An fè pano-la, i fè pano-la, donk sa fèt an 84. I fè pano-la ban mwen, é vwati an mwen, sé on men i té ka tjenbé on sèvo. Poukwa? An té ka admiré onlo moun. An ké pran on gran nonm Twa-Rivyè, non a'y sé Gilbert Galis. Boug-la té ka envanté onlo zafè menm. É pandan lékòl an prèmyé ané an mwen, mwen ay vwè Gilbert Galis. An ka di, fanmi an mwen ka grandi kaz a'y. É an vlé fè éléktrisité-la. Mé an pa sav kijan pou fè dérivasyon-la anba dal-la. Gilbert Galis réponn mwen, Gogo, mété nenpòt ki biten. Lè prensipal, kè biten-la ou mété a pou tiré'y, pou fè dérivasyon a'w. Boug-la té éléktrisyen, mé i ka mannyé onlo, i ka monté, i sé monté onlo zafè. Tyen, sé on boug pou ta ay vwè osi. Monté, comment dirais-je, boutèy a mosé si boutèy a mosé si kaz a'y, biten konsa, sé enkwayab é vwè. É la i di an sa, an ka palé sa, i di, nou ka di, en, kijan boug-la ka di'w konsa, fè nenpòt ki biten, i pa ba'w solisyon-la? Mé mwen, an pa pran'y konsa, mwen. An di boug-la di mwen, travay tèt an mwen. Lè prensipal kè ou rivé a kablé biten a'w. É sé pou sa an pa jan pran sa, tout biten an tou, apati dè sa ka pran an pozitif. É la an vin di mwen, pi al di an déklaré mwen, an di non. Fò an fè on men, on sèvo, paskè ni twòp moun ka envanté biten, ka envanté biten pou yo menm. Yo pa kay pi lwen. Donk, kòm an vlé a tou sa an ka fè èt pami lé méyè, donk sé pou sa mwen té envanté sa. É lè an grandi, paskè an vin fè kanmenm, an grandi dan lantrèpriz, tousa. On gwoup moun ki adan déba-la, la yo vwè sa, yo di mwen, yo kriyé mwen, dé moun, dé entélèktyèl. É yo pozé an kèsyon si sa, lè an réponn yo, yo éséyé fè mwen rantré adan on filozofik, biten, an pa moun a sa, pou biten. An di, tou sa ou ka di, an konprann sa ou ka di mwen, mé an ka fè biten, an ka édé, avè sa, an toujou édé, mé moun pa sav zafè mwen. Donk, an pa kay rantré adan on biten pou an édé. Donk, men sèvo-la an mété'y, é chak fwa an fè on nonb dané, an ka tiré'y si vwati an mwen, lè an chanjé vwati, an ka rété on nonb dè tan pa mété'y, kon la, ou pa landè sa, lanné pwochèn, vwati an mwen, paskè an ka di moun sa, vwati an mwen ké rèmaké. Mé lè an mété'y, i ka rété on nonb dè tan konsa, apré an pa ka mété'y. É sé pou an vwè si mwen avansé adan bagay-la an mwen. É lè an santi mwen avansé, an ka woumété'y. Kon la lè rivé pou an mété'y, poukwa an ké di'w sa, an ka fè on zafè a biten Twa-Rivyè, moun pé pa konprann an ka rivé a fè sa. É an di, lè an ké près fini, an ka rèmété men si sèvo-la. Mé, an fè, sé pou fè lajénès, sa ki ka entérésé mwen, pèp an mwen avansé. Lè i vwè ou fè sa, fè lèspri a'y ka travay osi. É si lèspri a'y travay, ké di konsa, mé, ban éséyé fè sa misié ka fè la d'on lòt fason, pa ègzanp, pwofésyonèlman, an ka éséyé pi lwen. Paskè pli ou éséyé pi lwen, pli an kontan. Pa kont, Ti Malon, ou pozé mwen on kèsyon, mé an kay vin si on lòt biten avè'w. Gadé a tout alantou a'w la, la ou ka rèsté ozalantou a'w, ou ké vwè, ou pa ka twouvé jenn mason. Ou pa ka twouvé jenn menuizié, jenn plonbié, ensi de swit. É nou, dépi a 17 an, ou ja ka aprann on métié. É la, an ka kwè sé moun a la chanm di métié réfléchi si biten-lasa. Kijan ou bizwen on mason? Sé boug a 50 an la, 60 an la, ou ka twouvé. Boug-la ja ba'y, ni on moman doné pou i rèpozé tibwen. É lajénès pa ni métié-lasa. É pli gran mal an mwen, menm si an ka vwè péyi-la kay chanjé, sé kè an tout domèn pwofésyonèl, mi nou ka fè, pa ègzanp, la, on pé brasaj an enfòmatik. Ou ka twouvé boug-la ka fè'y. Mé kalité-la, la sé bouché nou pou bouché sa, sé pou on rézon. Mé kalité a travay-la, ou pa ka twouvé'y ankò. Donk, sé pli gran mal an mwen, mal entéryè an mwen, sé dan tou lé domèn, ka manké la pwofésyonalizé. Mé sitou dan le batiman, nou pa ni lajénès. É an tout domèn, Ti Malon, gadé, an tout domèn, nou ni pwoblèm-lasa. É la, sé nouvo challenge-la, an ka kwè, sé pousé lajénès a aprann on métié manyèl. Trè byen. Alò, Gilbert, koté sit-la, sé ki koté nou yé la? Wi, la nou yé la, la, sé on ansyen Ecomax. É dé jenn Gwadloupéyen désidé dè monté on kafou, donk kafou, nou ka kriyé sa Kafou Express. É mèt a sa vwè antrèprenè é i mandé'y dè chaché twouvé, i bizwen on élèktrisyen, mé on boug sèryé. É boug-la di konsa, i ni yonn anba, si i disponib, mé si i disponib, travay-la ké fèt. Final dè kont, o dépa, an ni on métòd dè travay, fò an ni on plan défini, a pa jòdla ou ka di mwen fè on biten, dèmen on lòt biten. É ou vwè mwen té rétisan. Paskè pou an pé palé dè dévi, pou an té palé dè nou kay fè, nou pa ka fè, fò nou ni on plan défini. Donk, an rèsté jisko dènyé moman avè yo, ka di yo, si an pa ni on plan défini, an pé pa travay ba zòt. É yo rivé a, éfèktivman, a la fen, ban mwen plan-la. Dè plan-la, nou fè komann a lé liminè koté Soguadim. Avan on délè trè kou, Soguadim mété koté a'y, pwofésyonalizé a'y asi dèwò. Yo ban mwen on dévi, lé liminè yo òganizé yo, paskè té ni kovid-la. Dè di, si nou mété sa, si nou mété sa, é si plis sa, plis sa, sa ké ban nou sa, an di dakò, an kay vwè pwopriyétè-la. Yo ban mwen lakò. Jòdla, fò an di an tibwen kontan. Jòdla nou ka vin travay la, an pa sav si té ni tousa moun, é an pa té sav si sé byento yo kay ouvè. Pwopriyétè-la di mwen, misyé Jérémie, simenn pasé, an kontan sé avè'w an twouvé tonbé. Paskè séryozité a'w la, sa ra. Pwopriyétè-la ki di an sa simenn pasé. Misyé Caral ki, prèmyé fwa an fè on chantyé avè'y an kolaborasyon, sé yonn dé rèskonsab a Carrefour Express ki ka fè Gwadloup, Matinik, Giyàn. Prèmyé travay an fè avè'y, é sé tout dòt moun i ni labitid travay ba yo. I di mwen gadé niméwo mwen présyèzman, misyé Jérémie, paskè kalité-la sa ra. Ou sa, ou pa ka mété'w douvan, mé dé moman ou ka enmé tann sa osi. Sa sé vré. É sa an tann sa simenn pasé, an di, si yo di sa, sé kè yo kontan menm dè travay a yo.